Kore peke u whangai pehe talamalo e whonua pa moe lotu whai atu hono whakatapoa pa mi he pare e tū. Kai a tā mō koe whanga maria ni ke hoko atu e tau porokalama ngā maheni u tau u maheni ki ai. Ka neongo ia ko pau peke u hawhiake ki heke tūko atu e tau. Pasti whonua kato ki hoko atu e tau porokalama. Off
whakawheao kei ulu alo tonga si e ta moto luku whanua I kou ono Rani mama o mei ono aho e malu si e tau no fo lupe e na moe no olive kei uta kipe Laione tonga o tune puke no tai lea ki motoru family tu e Fefine ki polo kalamanga maheni ai pea e mission si te ko fie ala heni ke utari lea tu heni ole wa ki he ke u singai ko ke aha ki sekeritari Tari lea tu foki heni a la fare musika ne o mai musika peka se la ne o soni moseri he poto ma hoki moana ma mosalo moa pe he foki man suka Queensel Perenato Palahame mo Ari Sereti Maria Antonina Pohiva pe he foki ale ango tu ikolonga hau ka ma foki a French taka mo Plotwoni ti peri mau finau pe he ke Paula Fustua faumu Pea mo sione fonua e valvuna. Mutari mai hege. Ke tui e chache mea koena mateia. O ku mau inga pite ki mea ngau e koe ni. Kai peho ki Semisi turiki hakamu monarisa kai velata pehe ka Philips ofa makasini mo Pauli Fihoko la fale fa saulo mo lata tu yono ka ma foki a malbo mafu mo kata ki be
e family tu ka pau o ku whaiwhaiange koe ke uhanga hiki ho hingoa hata ka ko si asi mai ko kore whamore more atu pa atunga ko te sio ki he ka neongo ia ko e Fefine o watu heni ai whamaro lahi pia mo ofa lahi ki he whaiwhikau a family tu pita pua ka umafoki ai ka frontline ni he tu mai o tau ngai whatongia kai peto ia i foki whatongia ke he ia ai family tu ai ko e talaki ai pe ai mea moni kai kai ngatai tala ai maa pe family tu kai ke to ia ha to pe he ku tau te o mai o teke ata ko tau teke pe no fo pe he moni e fonua pe au tau fia sio ifu vaga ifu ke kau campaign u ke lele pe ane po lele he Fefine na ke por kala mata ne fiafika ko hiko lele ko ai campaign ko ai pare miai hahake koronga pe au maroro ka usio ai pe au ai ka ko Fefine fi ma be foki ke tatu ai ngahi Fasi o ai teu katoanga ko ia ai teu katoanga lahi ko ia hahake tapukitea lolohea malo ya mai pe kia line loketi mai malo ya mai ai te teu ko ia ke whakahoko ai porokalama katoanga ko wakahifo ki he futeniti ke futeniti ko ia i niutao oua whakalata atu ai teu e fu teniti pa mo ngahi sea mo nofoanga whakalata lahi au pito ko wakahifo ki he ngahi campaigni te kuange ko lawe ka inga tonga kai ke to yaha ku mea au te lawe ki ai ko mea pe tau tali ki ai ko tau tali pe ki ka hau ko hai ola fili pe tau fie mari ai ka pau ku hau hakakai nai kai te ke loto ki ai tali lei pa ki fia pe ka pau hau hakakai o ku ke na ke loto ki ai fia ko motor ko na ke loto ki ai mo mai o fia pe tau tuku ka kato ka nau tolu pe mo tau fala la ke nau tataki o tau pureanga ko me tau tangi ki ai tu tangi pe tu ia ki a kautaki nau ofa i mea ka veinga tau ka vei he tu te whakafoki pe atonga ki mea koe na tau ke monuia na tau mau me tuku whonua na whai tu polo aki whai no tau kai ku whai hono tuku hifo e kau whai whikau tuku hifo e kakai ko ia tau ki loto pe e tau kawenga ki tau whiri maha kakai ke o mai o mui i he kawenga u tau teke ko ia u tau whiwhi ai paka whai ange kui kai ke hau e tau amanaki tau whiwhia tuku atu ke kakai ko ia ke nau mawhakarere pure anga ka tau sio ko family ko na laini ko na miha hake tonga tapu ngofulu mo tonga tapu hiwa o si mahine tu kunga ia kuya tonga tapu ngofulu to taha tonga tapu ngofulu tangata ia o kunelanga ko ke langa pe a hono o area o kunelanga tonga katoa nelanga tonga ko ola ia e tau wakai atu ki he pare mia e ahoni tonga tapu hiwa ia ko toko tahana na tau whiri ke huki he pure anga koni na toki osi kene hanga tataki mo Tokanga i ho tau u wahe ngā tonga tapu hiwa ana i loto kau toki mooni ai whakakata mai koe ai kau inu ka waka te au ka mwena umano ki koe au
Semisi. Kai te ke aluki se atou kai. Pa ke hau ma koloa ku ao ngā. Ka ke alu ko whaakata o mai mea me a pulu e kolisi. Pia kupe. Ai, whakafofonga na tau whalala ki ai. Ke alu o mai ha mea whare atu haue. I hala tā puni siriwa. Masi, koe whangafuru o ia koe ke wamanaki au. Koe whangafuru o peni he le hala koe ni, o e api koe ni, o e tokotaha koe ni koe nai whiri e tonga tapuhiwa. Ke huki whare area, Koe whangafuru o peni i hono ve e apipe. Ke te tagai mai pepa te hao sio ki ai pa te alo kai. Koe mea ko kore atu ai tonga. Whiri ke tonu, ke hoko ate tau ngā uerelei, pa me ngā uerelei, ai pure aranga, te wawea ki he, tuku ate Fasi ko ni, fofua Fasi ko ni, o ate pe mai family ko ia pe mi haha ke, i he teu ko ia ho mou kātoanga, i he tokona ki, o atu mo e talamonula he atu ka ki mou tolu, teu toki, i ohake ai, ai ka te utate Fasi ka alu ho to mai mea koe ki utoki a o tuku atu e ai kau ai polo kalama koe ki he mea ko uilo pe ko si tuku atu e whaife kau ka ko to e tuku atu pe ka neongo ia te uafea ki he Fasi koe ke tau kamaraki. Kau
Malo vito koe polokalama koe ki kia pongpongi oku koe anga ini hono fotutu koe polokalama koe lotu I hono aya koe lotu kamata ia whaiwhikau siasi o tonga mi makaunga ko sione niu tuitupou pia koe mahalo koe malanga ia koe iloho ata koe lotu kamata ko whaiwhikau siasi tonga o makaunga ko sione niu tuitupou pia koe lea talitali ko tauwha aola waki aya koe tokoni Palestiniya pia lea rewa a tulu kalani walu koe Palestiniya whakakatoa ia o e tū mei hake pia koe mea rewa ai whakaafi whakalangilangi ko alipate halatuituia pia lea foki ai iai moelea soki he iai moelea mei hifo vahe hifo mi tuko ya hifo osifo a hifo ki New Tao osifo a hifo ki New Tao la sike po wila ta ki longoteme mo folaha ke utapasi hifo hekuna usio atu peki New Tao koe ai iai moelea mi he vahe kolo siange pia whailewa ngā whakameite pia sika pia lea whakamalo a mau kakala pia toki lotu tuku lewa whaiwhikau sa stonga o makaunga pia koe MC ki he ako ia koe tangata koe ni ko mau kakala mo mea pe I he polo kalama ko ia a lapaha ai pare mia I lapaha mu wakahi ho pe ki he koe MC ia koe MC ia ai ni koe na MC koe I polo kalama pohiva tu en toi lapaha ko ia ni o toi MC koe ni I he polo kalama koe ni ai tu e whai pumpongi pia ku tau whakamalo ai pia mau hakakai poto I lea pia lea whaka ai eiki pia lau he komai me kolo eiki ko ia o ku pehe ku tala monua kaki moutolu e family tu pia me haha ke kau mahi hifo pia mo kolo he koe ne foki pe me hake ki kolo ko ia o kou la sike o jeni ko kumi ko mo ki kumete ko ia ele noa fonua malo ya fe mai ele noa o falaya ka koe ko ia I kai ngatonga u tau fi alahi I ko ia ku kore at patoa o te mu ita o te mu mamahi o te mu mamahi pe te mu tau fi a mai ki he family tu kai ko kulupulotu enia pana ko kulupulotu enia o si movete kakaia u takatai ai kakai me na usiasi ke inofo pe kakai he na usiasi ko me pe wo mai ai geni ko mai teke pe ke whakafoki pe atonga e ko mau e hai mau e moutolu patoa mau e tau nofo pe ko me mau tua e aoni tua kai family tua e aoni o kalanga te neongo hono tāpalasia e kau whaiwhe kau pe moe nihi tokolai kau koe ke tukai ai ngā ue ku whai e family tu pe koe na wawa ki tonga ko ia ko wawa ko kore he ke u o te whasko ni maagi moutolu ai family tu ko ia pe a me I haha ke ka moe teu ko ia ke whakahoko ho mou o polo kalama pongpongi moe o whalahi atu kaki moutolu ka moe tala monu atu kaki moutolu I he ngā welahi mou teu ke whai mai a pongpongi si o amua te moutoi pe he
o mo te muto I pehe mo whakamamahi. Si, kore atu ka muto. He tapu mo e ono I ua a mo he ofo mo e kala o tonga te uhu whakahe gara malo ai fuka kau su fia he ofa honua Malo apito ko lava te Fasi ko ia o atuia ma e
family tūko ia pa me hake, pea kono moni, o kui kai peke nau mohe na tolu, i he pōni. Kono moni koe nau āpe o aho, koe uhi, koe teu ko ia, koe nau kāri eni koe ki he nau, teu e nau kātoa ngāpe kou tui. Nau fiu e tāi. O sieni ko toki kāto mo ngāhi Fasi, kai tau whanau ka ngāhi Fasi ni hāke. Ya la venga tonga es pato. Así. All the ladies in the Auckland town, give me a holler, girl, I come around. We'll just party to the morning sound. But for now, come jump around. Move your body to the radio sound. When I hear shout, Oh, Fasi, baby, the man. Dai be faz quando eu ma quella fare musica, vedi a mio mai musica, mo se la mio soni, calma porque a senhora de remoto.
pito. Ka neongo ia, te uwawhia ke, o ato e whasikoni, o ato ia mako e mau hoki moana, ka u mawhoki a Salome moa, pea pehe whoki ki a manusuluka Queensel, tuku ato e whasikoni, maki motolu he kei mau ai mawhana, he kei mau ai mawhana, tuku ato e pe me hahake. Pito ka te uafi hake ki he, o a te whasikoni, o atu ia mai ko miti ko ia meha hake, o atu ai pe ia maa koe, Perenato Palahame, peheke a Ari Sereti mo Maria Antonina Pohiva, maloho mo uafi mai Polokalama, o atu eni mai, komiti ko ia, family tua hahake, pea kou kore atu ka mutolu, o ua te mu, ai pelo toke lelei, ai pero toke lelei. Ue, ka koe fui ka hele pelu i. Tupo Jendol, malo afi mai tupo.
ene tuake. Isa e uisa whakapo. Si e te manako noa hosi no. Kua tohi tohi iho kuloto. Toki mate pea e ngalo. E oia honi tangi. O totoa o whaisi ki tani. Malo obito ka te wafe ke a te fasikoni a te makoe lea io tatai lea te whakena sionu tui fio hui peka ele no whanua mo mika lola ka mawhaka la siki po uhila peni whinau mo se aosi ka waka ka mawhaka tawaki tui na waipea mo walahulu whinau ka mawhaka tu po tendo pehe ki a tolo mo unga mo arieta taufa malo e afe mai ka te wafe ke tuka te fasikoni o adia male aongu tui kolonga hau ka umaa foki a frensi taka pe mo plot woni pe a ka umaa foki a ti peri mau finau o fatu ka mautolu ka e tuka tu homu fasi.
pito ko la watia ta le fukeni alieta ali fleti tapu elu ka ma foka apa politele. Pea be foki a toki lupe toi foki o falaya ka ko toki lupe toi foki. Ka ma foka ki sione tu ya ki pe mo pimila tu sila malo mo wa fe mai ke polo kalama ai family tu ko ya me hahake. Ko ia ko e porokala mai na family tu ko ia me hake ka ne ngo ia o fa ngo fo mai pe family tu me hake ke o ate fasi ko ni ma paula fo stu fa un ka ma foki a se ne fono valuna ka pe foki ki a Semisi toli ki hakau o ate fasi ko ni ma ki mo tolu ko le mai pe ka ta ma family tu me hake fa ngo fo ate pe Semisi o ate na u fi mau o ate na pe ba pea o ato e pia ma koe pimila tu sila ko ui e te ungau e pungongi o falaya tu koe pimi e mana tiho whaata akia tu moko fute malo au bito kaneongo ia te wafa ke tua te fasi ko ni o atu ia mai family tu ko ia pe me haha ke ko mo po ni ai polo kala ma ko ni ai family tu me haha ke o atu pe ma ko e Paula fustua oe tu joange ke me ka ke kalino atu ia ma kalino tau ka te lata, pe he foki kia Mona Lisa kaivelata, pe kia Philips ofa makasini pe mo pauli feoko ka ma foki a Rafaele fa solo. O ate fasiko ni maki mo tolu, pe mo teu ka atoanga fifia ai family tu me hake.
O fala, ata I pe ma koe apa I poutere. Lata. Isa whakapohe me a whakamamaki. Kau koe Fasi o ko lata. Ai tōko ange walo mesi nai silapi. Kai tamai ake whakamai noki. Ke whei tōna a hoku atani. Oi wha ai mate e no whoma mani. Ia kina ai. Te whano anoa ai te. E ulo e kua wha wale ia te koe. Mea he e kai lau ka whakolo se te. E koha tatu whakanga ia ki a te koe. Kai awa le wakua ure ae mate ia ki na pe. Aloha koe mo e kumanatu. Ka o kumasi e ka whakapapau. Kai pāpare mai a ki a te au. Oho a whenga ki e moku i ka au. E panga koho o whakakau kau ki e kina au. Sora pia ki ono malo ya whimai. Pia kia te koe. Kai oa le wakua ure ae mate. Pia ki na pe. Aloha koe mo e kumanatu. Ka o kumasi e ka whakapapau. Kai palapare mai a ki a te au. Ko hapa whenga ki e moku i ka au. O whankarino, o whakakoe. Whakakau kau i e kina au. Malo au pito tatali lea tfukena me tu I ten sin pata pe ka sana tu lea ki ona pe mo senorita paia ki sina. Ka te uawhia ke ki he ke tuka te Fasi alata tu I ono kau maa malupo maafu pe mo tapu ki te alolohea. Kau maafu ki a line loketi mahe. Kau uawhia ke pe ki halatahi. Ke toku mai ai pe halatahi e tau whanki Fasi.
O malama peo luisi kia te kita Ka whewha ui ai ka kala mo oni Whakapo o ka malu e whiawi O malu a maka ka te nofo a manani He poi vinaka se te lo na ati He tuli moia ta e tapua o e la Tuula hoko e te mahalo e oa Te awhato e matani angito Tupula ki a siri fisikoi ova Te komoni e te mata i kono Mo mea mai ki teu e katoa ngā pongpongi oua Whakapo o ka malu e whiawi O malu a maka ka te nofo a manai oua ko tahi ena Oi vinaka se te lo na ati Te tuli moia ka e tapua o e la Tuula hoko e te mahalo e o Te awhato e matani angito Tupula ki asi Fisikoi ova Te kumuni se te mata i kono Kuha alo toki Alo hoke Afu i tau afu se kumo e honi Kola toku ke mata lo se E wheta paki mo makama oua Tukota pe Fasi ko ni Pavia ma ko shane tuivi o hui te kia Ere noa ponua mo vika lola ka mafoga lasike ko uhila mo peni finao Haha ke ai pui TALANOA Ihe tulongoa Asikono ea Hono ea pakalata Utanga Ola ueva Okahi Mafua ayaka Kau eva he Ihe tulongoa Tori e hingano Te amoe pa Maile osunga Ha amunga Okutanga paka Malungata Ha ogeta ira Ki he fumana malata
Malo apito ko lawa tuia ka oan la mo pe mo tol be ai family tu me ha ke wato mo ngai fasi o ha ke ka toa fo motu tau ki ni toa koia ko wa fa ke family to koia me halari ku ha sini fo motu o atu ya makoe ne di pulu mo te vita manu ka o ma tolo mo unga pe heke family tu koia me meripane masiko kalino tau ka te lata pe mo ne di pulu mo te vita manu pe heke a tolo mo unga tuku a te fasi koe ni mai family tu ko to pe me halari ku pe mo hake mo aluhifo ki ni utao he tokona ki o ona mo fai o tauanga ai kai po mo e fao o pe o kai o si foki a tata ki api koia tuka te fasi ko ni mamodolu Tapu kai fao, neti, alu teo kai o te fao.
Te faskoni o avia makasentu i hui kama e no funua peka te kalola pela sike kongila mega penifinau o falaya ka moutolu kou tuive o ki kui ai si family tua hake ko huwe tewe fato ki a bongongi Foto e masani koe Universi kawa whea ki heke tuka te whasikoni o atu ia mā koe se au si ka waka peka ta waka tui nau wai pe mwala hulwhi nau peka tupou kendol pia mo mate atu koe ne pulu osi koe, osi mo koe. O atu e pe ma koe arieta ta auwha ko ia, ko homo Fasi eni pia ko tuibe, ko tau.
me meri ho tau kawa.
Malo au bito ia ka wafe ke o a te Fasi koini o atu ia mako pauli fihoko ka umafoki a ari e tatau whapiheke a ari whereti tapu elu pe mo a vai poltere ka umafoki a toki lupe toi foki ka e pehe foki kia kisione tuiaki ko mu whanongo mai pe koe o ki lahi atu e asi atu hakautama ia foi kurupu. O mana atu i rewa. O hata pe Fasi koe ama koe lusia vai ufia ki te au. Ko ia koe mani o kei toi lahi apite mani o ka lusia pe mo e lu. Ka mo whakawhitu taki pe ka lusia. Mo huhake ki ene mesensa o kui ai tahine ai o mo hanga o whingai ato ha mo manioke ave. Koia, a te Fasi koni maki moutolu koni nau toki whakau iui atu o whalahi ata moutolu. O ato e pe maki moutolu kotoa pe me kainga me hala puke. Mo hata ko to pe o ki whareni o mo mea mai ko hatonu ku koe. O te Fasi koni mako. Oh,
Kalisi Uricha Malo Ave Mai E kia tau whanaafi o palai atu a koe Paskala moala Koe ai eke mautu vuku mouto e asi mai moutolu Pito tana lilia tu fukihena Pascal moala pihekia tou whanaafi mo Kalisi Uricha mo manatu loto plengata maloho mo whawhia mai prokalama aku mo hanga te au mo ki huto mui mai ka neongo ia ka he o te Fasi ko ni o atu ia mai tahine ko ia mei fisi tahine ko vikalola tahine fisi o atu ai peia ma koe e pimi la tu sila koe fisi koe. Pehe kia me tui i teni sinipata koe fisi mo koe. Ka uma foki a soana turi aki ono koe hawhekasi fisi koe. Pea pehe foki kia
kia senorita paia ki sina koe fisi pe mo koe. Ka koe fisi o kuiua, koe fisi, sai. O ato ai faskoni ka ki motolu en pula marea raro o Samagruka.
Ako kore whamore atu ka ki motolu ke tau whakatau whakaosi a ki moa ki Fasi koe ka whahamarolo ki auhu ku whai ki whatongia pongpongi. Ako o whalahi atu ka ki motolu marosi o mo mea mai pea whatawange ki mo mau ha weekendi lelei mo ha whoki mo ngai whamiri pea tau toki wakai ai peki he polokalama ko ia a pongpongi me family tu ko ia me hahake me tonga pea ko o whalahi atu ki he kāinga tu ko toa pe mo whanongo mai me he o pe o au ki he family tu me tonga ko o whalahi atu ki motolu ko e tau Fasi whakausi e o atu ia ma koe sare moi ka pe he whoki ki a hola ki ha mea tau e mo tangi e te aki anau kau ma whoki a Susana Halalupe mo Paskala Moala pe he ki a tau whanafi Kalisi Richapa mo manatu loto plengata ko o whalahi atu ki motolu mo mea pa mo toki po uria ko o whalahi atu ki motolu. It's time. Windows stretch. The galaxies beyond.
mohen